Hello, baengh orn jiex aanx bun yietc zungv mienh muoz-doic mbuo dauh dauh oc. Hitv mbuo aengx daaih taux naaiv Da'yietv Saa^mu^en Sou da'feix zaang. Naaiv yiem zuqc naaiv zaang da'yietv yiemc njiec. Mbuo maaih qangx baav mbuo yaac baamh gen ba'laqc ndau wuov nauc nyitc camv cong-mengh. Mbuo maiv qangx baeng hnyouv yiem norm muangx Ziouv, Ziouv yaac mv oix gorngv waac caux mbuo. Mbuo buatc Tin-Hungh heuc Saa^mu^en lauh nzunc camv nzunc nyei, mv baac Saa^mu^en zieqv mv duqv naaic, ninh mv oix gorngv waac. Zuov taux nqa'haav, nduov Saa^mu^en cingx mbuox ninh gorngv, Ziouv aac, gunv gorngv, yie meih bou baeng norm muangx jienv. Ziouv Tin-Hungh cingx gorngv waac mbuox ninh. Yiem naaic daaih Tin-Hungh cingx daaih la'yangh ninh ganh bun Saa^mu^en hiuv duqv za'gengh dongh mienh gorngv sienx Tin-Hungh wuov dongh haaix dauh. Zinh ndaangc maengx haiz mienh gorngv mienh njaaux taux Tin-Hungh, mv baac ganh mv gaengh buangh jiex Tin-Hungh yaac mv hiuv. Mbuo dauh dauh fin-saeng oc, mbuo jiu-baang doic yaac fih hnangv nyei. Caux mbuo yiem lauh maaih deix buatc jangx hnamv Tin-Hungh nyei nor, mv baac ninh mbuo mv gaengh nécessaire gorngv ninh mbuo hiuv Tin-Hungh mi'aqv, buangh Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc mi'aqv. Mbuo dauh dauh mienh duqv buangh liuz Tin-Hungh, mingh wuov douc mbuo maengc tiuv, mbuo maengc tiuv goiv yienc. Mbuo sienx Yesu, hiuv Tin-Hungh nyei jauv, hiuv Ging-Sou camv nyei, mv baac mbuo ganh mv gaengh duqv Tin-Hungh heuc mbuo, mv gaengh duqv Tin-Hungh daaih buangh mbuo nor, mbuo daaih za'gengh naaic mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo zuqc mbuo maengc yietc daaih mv tiuv goiv yienc. Mv baac yiem haaix norm hnoi mbuo ganh gengh duqv buangh Tin-Hungh, Tin-Hungh duqv buangh daaih la'yangh ninh yiem mbuo hnyouv, bun mbuo zieqv duqv ninh liuz, yiem norm hnoi mingh wuov douc mbuo maengc tiuv, mbuo maengc goiv yienc. Nor se yiem Saa^mu^en oc, Saa^mu^en. Ih hnoi da'feix zaang, Da'yietv Saa^mu^en Sou da'feix zaang borqv jienv wuov Saa^mu^en yaac hlo yiem wuov nqanx lorqc, yiem wuov da'faam wuov Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, wuov Tin-Hungh buangh liuz Saa^mu^en, yiem norm hnoi Saa^mu^en yaac hlo jienv yiem sin zaangc mingh weic zuqc ninh se faix nyei. Yiem lingh wuonh ninh yaac hlo jienv mingh, ninh yaac hlo caux mienh caux muoz, benx hlo caux mienh caux muoz, se hiuv mienh caux mienh, fu-sux mienh duqv, maaih lamh longc bun mienh. Ninh hiaangx jienv ninh ganh caux mienh mingh, mienh guenx jienv ninh mingh, ninh guenx jienv mienh mingh. Dauh dauh Tin-Hungh fu'jueiv duqv Tin-Hungh zoih yungz jiex se daaih hnangv naaic nyei mbuo maengc. Ih hnoi borqv jienv Saa^mu^en. Saa^mu^en Sou se gan naaiv dauh Saa^mu^en nyei mbuox, longc ninh mbuox, weic zuqc yiem naaiv buonv sou ninh dongh benx wuov jienv jiex wuov dauh. Mv zeiz Ilai, mv zeiz haaix dauh, mv zeiz ninh maa, mv zeiz El^kaa^naa. Ninh mbuo maaih nyei, mv baac weic zuqc maaih ninh, ninh nyei fuqv liouh jienv ninh mbuo mbuox bun lungh ndiev mienh hiuv. Nor mbuo ih hnoi taux da'feix zaang, da'feix zaang jiez gorn gorngv Saa^mu^en nyei waac daaih taux zuangx I^saa^laa^en Mienh, se bun cing gorngv Saa^mu^en tengx Tin-Hungh gorngv waac, douc Tin-Hungh nyei waac, zien waac. Tin-Hungh oix mienh hnangv nor zoux, ninh yaac mbuox Saa^mu^en, Saa^mu^en yaac mbuox mienh. Nor Saa^mu^en nyei waac se gorngv taux Tin-Hungh waac, yaac bun taux dauh dauh hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo buangh liuz Tin-Hungh, mbuo mv maaih ganh dauh mienh mbuo zuqc zunh gauh jienv jiex mbuo Tin-Hungh. Mbuo haaix zanc nqoi nzuih gorngv yaac gorngv taux dongh wuov buangh mbuo dauh Tin-Hungh, gorngv taux ninh bun mienh muangx, gorngv taux ninh za'eix, gorngv taux ninh oix mbuo zoux haaix nyungc. Mbuo ih hnoi benx Yesu mienh, benx fin-saeng, se daaih haaix zanc yaac gapv zunv doic naaiv jienv jiex bun mbuo se oix zuqc gorngv taux Ging-Sou, njaaux mienh taux Tin-Hungh, njaaux taux gorngv Tin-Hungh oix mbuo zoux haaix nyungc, Tin-Hungh mv oix mbuo zoux haaix nyungc. Mbuo se daaih zuqc njaaux dongh Tin-Hungh oix nyei mbuo zoux jienv mingh, dongh Tin-Hungh mv oix mbuo zoux nyei mbuo guangc jienv mingh. Naaiv se da'yietv yiemc oc, Saa^mu^en nyei waac daaih taux zuangx mienh. Nzunc hnoi njiec ga'ndiev nqanx naaiv, ninh nyei houx-dauh se gorngv taux gorngv Fi^li^stin zorqv duqv I^saa^laa^en Mienh nyei ngaengc waac faang. I^saa^laa^en Mienh, Fi^li^stin Janx zorqv duqv Tin-Hungh nyei ngaengc waac faang, dongh Mose zoux daaih wuov. Norm ngaengc waac faang se gu'nyuoz se maaih yietc ongx maa^naa njuov, yaac maaih Aalon nyei dongh wuov biaav-mbiaac, dongh ninh cuotv norm nqoi biangh wuov diuh biaav-mbiaac. Yiem naaiv gu'nyuoz caux Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc wuov la'bieiv wuov yiem naaiv gu'nyuoz oc. Gu'nguaaic naaiv norm faang gu'nguaaic yaac maaih i norm ke^lu^mbim wuov, Tin-Hungh nyei wuov dorngx, Tin-Hungh yiem norm dorngx i dauh ke^lu^mbim fin-mienh mbu'ndongx qangx naaic, norm ngaengc buv faang gu'nguaaic naaic. Ih hnoi aeqv, dongh wuov gorngv taux wuov Fi^li^stin Janx zorqv duqv naaiv norm Tin-Hungh ngaengc waac faang hnangv nor. Mbuo mv hiuv nor mbuo mv baac haiz, mbuo Tin-Hungh ndaaih hlo yaac gorngv daaih yaac haih bun wuov maaih uix nyei Janx win-wangv zorqv ninh duqv oc. Mbuo haiz hnangv nor hnamv nor, Tin-Hungh zungv maiv qaqv saah, mbuo zungv oix zuqc ndongc wuov bouc Tin-Hungh nyei saah, mbuo zungv zuqc tengx Tin-Hungh saah. Mienh tengx gau Tin-Hungh zungv mv duqv, ndongc wuov bouc gau Tin-Hungh ngaengc buv faang zungv mv duqv bun Janx zorqv mi'aqv ni. Mbuo nor hnamv maaih deix nor laaic hnangv naaic. Mv baac mv zeiz hnangv nor, mv zeiz hnangv nor gorngv mbuo doqc jienv mingh mbuo bieqc hnyouv. Ga'ndiev ninh gorngv, ih zanc I^saa^laa^en Mienh se cuotv mingh caux Fi^li^stin mborqv jaax. I^saa^laa^en Mienh se maaih yietc norm kai, Fi^li^stin Janx maaih yietc norm kai, ninh mbuo nor gorngv taux wuov deix mbong wuov deix dorngx dauh nor aqc duqv gorngv haic, yie mv gorngv ninh mbuox oc. Borqv jienv gorngv, Fi^li^stin ziouc bungx baeng cuotv daaih mborqv jaax caux I^saa^laa^en Mienh. Liuz mborqv jaax caux I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc, jaax yaac mborqv duqv hniev. Liuz I^saa^laa^en Mienh yaac sueih Fi^li^stin nyei Janx benx I^saa^laa^en Mienh win-wangv. Ninh mbuo sueih naaic daaih zuqc nduov wuov Fi^li^stin Janx daix I^saa^laa^en Mienh nyei baeng 4000 dauh. Liuz aeqv, I^saa^laa^en Mienh sueih daaih biaux daaih nqaang nzuonx ninh mbuo laangz, nzuonx wuov buonc mungv mingh. Sueih nzunc hnoi, nduov zoux hlo nyei mienh yiem buonc mungv wuov, o, nzauh haic. Naaic gaax, zoux hnyouv ga'naaiv, zoux hnyouv ga'naaiv, Tin-Hungh bun mbuo sueih mbuo win-wangv ndongc naaiv sueih duqv taux daauh. Win-wangv morh naanc mbuo ndongc wuov kouv, mbuo oix bungx nqoi mingh mborqv ninh mbuo aengx sueih zuqc ninh daix mbuo ndongc naaiv camv. Aeqv, ninh mbuo mv hiuv duqv nor zoux aqv, mv maaih dauh njoux ninh mbuo. Gorngv maaih Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo sueih, Tin-Hungh yaac mv tengx ninh mbuo. Mv nzunc hnoi ninh mbuo gorngv, o, maaih nduqc nyungc hnangv lorqc. Tin-Hungh mv caux mbuo mingh, Tin-Hungh caux mv beu goux mbuo. Liuz Tin-Hungh laengz caux ninh mbuo yiem se yiem norm ngaengc waac faang. Nor ninh mbuo ziouc oix zuqc dorh jienv ngaengc waac faang mingh caux Fi^li^stin mborqv jaax. Hnamv jienv gorngv Fi^li^stin Janx mborqv nyei ziangh hoc maaih ngaengc waac faang wuov, dongh Tin-Hungh gorngv laengz caux yiem wuov, Tin-Hungh oix beu goux ninh mbuo, bun ninh mborqv duqv hingh hnangv nor hnamv. Mv nzunc hnoi ziouc cai mienh nzuonx mingh wuov haav Silo mungv wuov, zorqv dorh ngaengc waac faang daaih caux jienv ninh mborqv jaax. Mv siangx hnoi, wuov I^laa domh sai ong ninh yaac gox aqv, 98 fai hnyangx, m'zing yaac mv njang, gox aqv, yaac wuov mienh mokv mienh. Mv baac ninh dorn maaih i dauh dorn, maaih dauh Hopni, maaih dauh heuc Finehas. Tengx jienv zoux sai mienh, ninh mbuo se lunx nyei. Ninh mbuo i dauh wuov benx dorh ngaengc waac faang mingh caux jienv I^saa^laa^en Mienh nyei baeng wuov haav mborqv jaax ciangv. Ninh mbuo ziouc mienh camv gaeng jienv norm ngaengc waac faang hnangv loz-hnoi yiem deic-bung-huaang gaeng jienv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung nor. Mingh yietv bieqc wuov I^saa^laa^en Mienh nyei da'haanx kaaih hnangv, baeng ziouc buatc wuov ngaengc waac faang daaih nor, a'hneiv gorx ziouc lomh nzoih nauc, domh qiex nauc hlo nyei. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv ndau zungv dongz nzengc mingh. Mv daan dongz ninh mbuo ganh naaic kaaih naaic hnangv, ninh mbuo nyei baeng nyei zaamc naaic hnangv. Liemh Fi^li^stin Janx yaac haiz ndau dongz nzengc mingh. Ninh mbuo laanh naaic laanh gorngv, Uv, naaic zoux nyei ga'naaiv hnangv naaic nor, maaih qiex ndongc naaic mbui, maaih ndau ndongc naaiv dongz seix. Maaih deix gorngv, Ov, naaic I^saa^laa^en Mienh Tin-Hungh aqv. Dongh wuov daaih bieqc I^saa^laa^en Mienh nyei camp, bieqc I^saa^laa^en nyei wuic, bieqc I^saa^laa^en nyei zaamc daaih, daaih mborqv mbuo. Mbuo kouv loh, mbuo ndortv naanc loh, mbuo buatc ndongc wuov, buatc kouv nyei jauv loh, mbuo buatc sungv loh nor, haih gorngv duqv nor, gorngv mbuo buatc sungv loh ih hnoi aqv. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh nyei zienh daaih tengx ninh mbuo, ih zanc mv gaengh mborqv jaax zungv ndongc naaic henv. Nzunc hnoi ninh mbuo ganh aengx orn hnyouv doic. Ganh Fi^li^stin Janx aengx orn hnyouv doic gorngv, bun Fi^li^stin baeng oix zuqc daamv hlo nyei mborqv, longc nzengc qaqv mborqv, mborqv benx, mborqv jaax benx mienh henv mienh, baeng henv mienh mborqv. Se gorngv mbuo mborqv nduov mv hingh nor, mbuo sueih nor, mbuo zuqc tengx ninh mbuo zoux nouh hnangv ninh mbuo tengx mbuo zoux nouh jiex daaih nor, bun Fi^li^stin Janx maaih qaqv mborqv nor, nzunc hnoi mborqv jaax, nzunc hnoi mborqv jaax ziouc mborqv. Mborqv nzunc hnoi, Tin-Hungh mv daan bun I^saa^laa^en Mienh sueih hnangv, I^saa^laa^en Mienh yaac sueih. Liuz mv siangx hnoi aqv, ndongc wuov ngaengc buv faang, ngaengc waac faang, dongh ninh mbuo gaeng jienv mingh tengx ninh mbuo naaiv norm faang yaac, Fi^li^stin Janx yaac zorqv mi'aqv. Mv siangx hnoi, aengx dauh i dauh sai mienh dongh naaiv Hopni caux Finehas, I^laa nyei dorn mbuo naaiv, i dauh yaac zuqc Fi^li^stin Janx daix daic mi'aqv. Nzunc hnoi mienh daaih wuov gorqv-mienh biaux gorqv-mienh nyei gih-fai ga'zouv nyei biaux nzuonx hnangv aqv, sueih duqv taux ndoqv haic. Nzunc hnoi I^laa se nzauh jiex yiem biauv, yiem Silo naaic, zueiz jienv wuov jauv-kuv, zueiz jienv wuov eiv. Maaih dauh gaanv fienx mienh tiux jienv daaih mbuox ninh gorngv, O, mbuo sueih duqv go haic aqv. Ndau wuov ih hnoi jaax mv daan jaax sueih hnangv, mbuo nyei ngaengc waac faang, Tin-Hungh nyei ngaengc waac faang, dongh mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx jiex wuov yaac Fi^li^stin Janx zorqv mi'aqv, mv maaih loh, mv maaih loh. Liuz mv siangx hnoi ninh nyei ndau wuov naaiv dauh ong, I^laa ong naaic, ninh yietv haiz hnangv nor ziouc ndortv hnyouv gorx, za'naaic yietv daaih nziaaux king ndorpc maaih zorqv jaang wuov nauv ninh yaac daic mi'aqv. Mv siangx hnoi ninh nyei mbuangz wuov Fi^naa^hetc nyei auv naaic, ninh yaac maaih gu'nguaaz nqaengv nyei, taux ziangh hoc yungz gu'nguaaz nor, haiz deix jauv ninh nzauh gorx, ninh yaac yungz gu'nguaaz kouv nyei, yungz duqv dauh dorn. Mienh gorngv mbuox ninh, Mv duqv nzauh, mv duqv nzauh, meih yungz duqv dauh dorn. Ninh haih dau ninh mbuo, ninh daic aqv. Ninh dangx qiex ziangh hoc ninh cuotv mbuox, cuotv mbuox bun dauh dorn heuc ndau wuov, heuc I^kaa^mbotc, I^kaa^mbotc. maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh njang-laangc fai I^saa^laa^en Mienh njang-laangc cuotv, njang-laangc cuotv I^saa^laa^en Mienh mi'aqv. I^saa^laa^en maiv njang-laangc aqv. Ih hnoi benx hmuangx haic, nzauh haic nyei ziangh hoc aqv. Hnangv nor, naaiv se hnangv nor orqc. Naaiv kang ndau wuov da'feix zaang da'yietv Saa^mu^en se hnangv nor mbuoqc naaiv oc.